الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Kan nou tann bann parol parey, ser frer, ser, enn personn ki ena iman, li kone ki li pe proklam grander de so Rab. Li kone, wi, Allah subhanahu wa ta'ala existe. Me kan li pe dir takbir, ki li swa le zour de Eid, ziska ki li ariv dan musalla, ki li swa dan Bakrid, depi le 1er Zulhijja ziska ariv 13 Zulhijja, li res proklam grander Allah subhanahu wa ta'ala. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, إني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا وساجدا. Mo finn gagn anpesman pou mo lir Koran dan roukou oubien dan sijda. فأما الركوع فعظموا فيه الرب. Kanta dan roukou, fer ta'zim to Rab. وأما السجود, e kanta soujoud, amenn bann dua ladan. Li posib ki Allah subhanahu wa ta'ala pou reponn twa. Kan li ve dir posib isi, se plis probabilite bazan lor kantite aksion ki to fer. Depi sa hadith la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn enn de bann aspe esansiel dan nou swalat e mem dan nou lavi de toulezour. Se kwa kan li dir, فعظموا, fer ta'zim? Ki ve dir ta'zim? Mo enn dimoun, mo fer konbien roukou? Mo dir, سبحان ربي العظيم. Kan nou get lemo azama, azama ve dir gran. Parey kouma kan nou fer takbir, nou dir Allahu Akbar, nou ve dir Allah gran. Ki diferans ki ena ant le de? Allahu Akbar, Allah subhanahu wa ta'ala li gran, li gran konpare avek tou lezot sa ki existe dan lexistans. Me selman kan nou dir Azim, li gran par bann kalite ki ena. Insan, li kapav ena enn sel kalite dan li. Mem li vinn vie, ou pou ena respe pou sa kalite ki ena dan li la. Me kanta Allah, dan tou so bann nom, dan tou so bann kalite, li Allah subhanahu wa ta'ala, li gran. Li sifi pou enn personn ki ena iman, li lir Ayatul Kursi, pli gran aya ki ena dan Koran, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti demann sa sahaba la, "Ayyu aya a'zamu fil Qur'an?" Ki aya pli gran, a'zam? Pli gran isi, pa lor kantite let, pli gran lor so konteni, pli gran lor kiksoz ki li pou amenn sa personn ki pe lir la pou rapros plis avek Allah. Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Ayatul Kursi. Letan nou lir Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ou pou trouv alafin, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, par ki li terminn li? Li dir, "Wa huwal aliyyul azim." Li terminn par le nom Al-Azim. Kifer pou sa krwayan la, kan pe lir sa aya la, li kone vreman Allah subhanahu wa ta'ala li gran. Me ki kiksoz ki inn fer twa konpran li gran ladan alor? Ki kiksoz inn fer mwa konn grander Allah? Parmi bann kiksoz ki inn fer mwa konn grander Allah, se kan dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, "Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard." As-samawat, sa se lesiel la. Al-ard, sa later la. So kursi, Allah subhanahu wa ta'ala so kursi, wasi'a. Vedir li anglob li. Li ramas li ladan. Kursi se kwa? Se sa ki ena devan tronn Allah subhanahu wa ta'ala. So tronn se Al-Arsh. Kanta kursi, li trouv devan tronn. Zis kursi, li anglob bann lesiel, li anglob bann later. Kot nou ete la nou? Nou andan la. Nou andan la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou? Konparezon de kursi avek Arsh, avek tronn Allah, li kouma enn bag ki ou finn met dan dezer. Enn bag, met li dan dezer. Ki li reprezante? Kot nou ete la nou? Kot nou ete la? Kot mo ete la mwa? Parski kan mo mars lor later, kan mo lor mo motosiklet, kan mo dan mo loto, mo pa trouv personn. Kot mo ete la? Mo dan sa bag la, frer. Ansam ar mwa dan sa bag la, ena sa set lesiel la, ena tout lexistans. Allah subhanahu wa ta'ala, sa so kursi inn ramas tou sa la. So tronn kote? So tronn sa dezer ki reste la. Ser frer, ser, e Allah subhanahu wa ta'ala pli gran ki so tronn. Ki grander sa Rab la ete alor? Sa ta'zim. Fodre enn dimoun o fon de li, li rekonet grander Allah, ki mo reprezante devan Allah. Ta'zim, li vinn a linteryer de sa personn la, depi so leker, li donn grander sa bann kiksoz la. De la mo al konpran kan mo pe lir Ayatul Kursi, kan dir mwa, "Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard", toutswit Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wala ya'uduhu hifdhuhuma." Be pou protez sa, pou vey sa later la, be pa fer li nanye sa. Li difisil pou vey enn bag, li difisil pou vey enn bag, be sa Rab la kouma pou li fasil pou li kontrol sa later la alor? Ser frer, ser, later pa kontrole par Lasanble, li pa kontrole par G7, li pa kontrole par l'ONU. Sa later la kontrole par twa, wallah. Sa later la, sitan li nanye devan twa, sa bag la perdi lor sa dezer la. Wallah, be ki grander to ete alor? Wallah, ki kalite to ena kapasite lor tou kiksoz? Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann Zwif ti vinn poz kestion, li dir, "Wa ma qadarullaha haqqa qadri." Zot pa finn donn Allah so vre qadar. Eski vreman o fon de mwa, ser frer, ser, mo ena ta'zim Allah? Mo rekonet grander sa Rab la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou de fraz ki leze lor lalang, lour dan balans, ki pli kontan opre d'Allah. Ki fraz ki li dir nou? Kisannla parmi nou pa konn sa? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Kifer ena sa pwa la? Wallah, zis sa fraz la, zis sa fraz la, Allah pli kontan. Li fer pwa dan balans. Dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, se de parol ki kan enn dimoun dir li 100 fwa par zour, tou so pese pardone, mem si li kantite lekim ki ena lor lamer. Kifer? Parski ladan sa dimoun la pe rekonet, gloire à toi, to san defo, o Allah, gloire à toi, to san defo, Al-Azim, to bien gran twa, o Allah. O Allah, sertennman to bien gran. Kan nou ena enn Rab parey, kan li pe montre nou at-ta'zim se kwa, dan Souratul Hajj. Dan Soura Hajj, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek Ibrahim alayhis salam, li dir li, "Wa idh bawwa'na," e kan nou finn donn lord, nou finn dir, kisannla, bi Ibrahim makan al-bayt. Kan nou finn montre Ibrahim makan al-bayt, vedir, kot sa li pou aranz Kaaba, "Alla tushrik bi shay'a." O Ibrahim, pa met asosie avek mwa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, e, "Wa tahhir al-bayta lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud." O Ibrahim, netway sa lakaz la. Pou bann ki pou vini pou fer tawaf, pou bann ki pou vinn deboute pou fer namaz, pou bann ki pou fer roukou, pou bann ki pou fer sijda. Kan li fini gagn sa lord la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Wa adhin bin-nas," o Ibrahim, apel bann dimoun, fer zot vini. Li pe koz lor Hajj. Toutswit Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan ayat 30 dan Soura Hajj, "Dhalika wa man yu'azzim hurumatillah." E sa, pou bann ki fer ta'zim, ki kiksoz? Bann kiksoz ki Allah finn fer sakre lor later. Bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sakre lor later. Li, linn swazir li pou fer bann plas, pou fer bann mwa, pou fer bann etap dan lavi vinn bann plas sakre. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne e li dir, "Dhalika wa man yu'azzim sha'airallah." E sa pou bann ki fer ta'zim sha'airallah. Ki vedir sha'airallah? Ki vedir sha'airallah? Sha'air, c'est le pluriel de sha'ira. Sha'ira, kouma bann savan amenn li, se tou bann lord, tou bann interdiksion ki vinn depi Allah. Parey koumsamem, li vinn ki li swa bann parol, par so bann lord ki ena dan Koran, parey koumsamem, li vinn kouma bann plas, parey koumsamem, li vinn parmi bann letan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor sa later la. Bann plas, ser frer, ser, kouma Makka, Madina. Bann letan, kouma lemwa Ramadan, kouma bann mwa sakre. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir nou, inn dir nou, au fond de toi, fer ta'zim sa kiksoz la. Donn li so valer. Proklam grander sa kiksoz la. Ser frer, ser, se parmi bann kiksoz ki azordi mo pe perdi. Mo fer kourbani taler. Mo'nn pas avek enn lemwa Ramadan, mo'nn gard tou mo roza. Me selman au fond de moi, eski mo pe fer ta'zim? Eski mo pe resanti grander de sa bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete la? Parmi bann lexanp ki vini, parmi bann sha'airullah, demin mo al enn plas, inkoni de mwa, mo demande, ena mizilman la? Apre enn ti moman, mo tann azan done. Mo'nn fini kone ena mizilman la, wi, non? Ki fer mwa kone ena mizilman? Azan. Kouma mo tann azan la, mo fini kone ena mizilman, parski sa, ena enn masjid la, parski sa, se kwa? Se bann sha'airullah ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor later. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah." Safa e Marwa, se parmi bann sha'airullah, bann kiksoz ki fer nou rapel Allah. Me selman, kifer nou bizin fer ta'zim? Kifer nou gagn lord pou fer li? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa innaha min taqwal qulub." Sa pou fer twa gagn taqwa. Li depi bann sign ki to ena taqwa. Li depi bann sign ki vreman to ena lamour, ki vreman to ena freyer, vreman to rekonet Allah subhanahu wa ta'ala kom selwi ki'nn donn twa lord pou fer sa. Fode mo fer ta'zim sa kiksoz la. Ser frer, ser, bann sha'airullah ki ena lor later, pou fer zot ta'zim li diferan. Pa tou nou fer parey. Par exanp, kan nou pe dir Kaaba, pou ou fer so ta'zim, se pa mo ranpli mo lakaz avek foto Kaaba. Get sa, dan mo lakaz partou ena Kaaba. Pa apel fer ta'zim sa. Ta'zim se kwa? Se kan to ale, to fer so tawaf. To pa fer tawaf Kaaba selman. Sa ki apel fer ta'zim enn plas ki Allah finn donn valer. Parey koumsamem kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou Safa Marwa, pou fer so ta'zim, se kan to fer as-sa'i. To pran depi Safa, mo al Marwa. Mo pran depi Marwa, mo retourn Safa. Sa se koumsa ki mo fer so ta'zim. Mo montre so grander. Li vinn diferan lor bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amene lor later. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann lexanp, nou pran li depi le debi, avan nou vinn avek masjid la direkteman. Azan. Azan. Azan ki reprezante pou mwa? Koz avek momem. Azan se kwa? Azordi, azan inn vinn ler pou mwa, ler. Kouma mo tann, finn ariv 1h mwin 15 tou la? Azan inn vinn sa azordi. Kouma mo tann azan 6h, ki fini 6h tou la? To pou dir inn ariv ler Maghrib. Mo nepli pran azan kom sa aksion ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn zwenn parmi bann Zwif e bann Kretien, li pe dir avek so bann konpagnon, kouma zot panse nou pou fer pou nou invit dimoun vinn ver swalat dan masjid? Kan zot finn al dormi, ena parmi zot finn rev sa bann parol la. Ena parmi zot finn rev sa bann parol la. Sa azan la zordi, ser frer, ser, li'nn vinn mo revey aster. Mwa, mo pe, kouma mo fer so ta'zim la? Mo pe donn azan valer, pa mo'nn fer li vinn sonri lor mo portab. Pa mo'nn fer li vinn mo alarm, mo snooze li kan mo anvi. Pa koumsa ki fer so ta'zim. Fer ta'zim azan, donn li so valer, proklam so grander, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith raporte par Aisha radiyallahu anha. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam tann azan, li kit tou seki li ti pe fer. Li aret tou anplas. Li repet apre muazzin. Answit, li dir dwa. Ser frer, ser, esey fer li taler Zohar. Get ki lefe sa fer lor mo iman. Kouma azan done, aret tou travay ki mo fer. Parski ki fer? Bizin fer so ta'zim sa, parmi bann sha'airullah. Letan ariv ler pou mo fer wazou. Kan ou trouv mwa fer wazou, parfwa mo pe badine, mo pe koz, mo trouv li normal mwa. Ayo, delo fre, mo pe tir tou sa la pou mo fer wazou la. Wazou ki reprezante pou mwa? Si demin kan mo al travay, enn kikenn dir mwa fer wazou, mo pe fer namaz, mo pe al travay la. Parski pou mwa, wazou inn vinn ki ete? Kan to al fer namaz, to fer wazou. Pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ek so bann konpagnon, e mo bann frer. Bann la dir, ya Rasoulallah, be to pa konn nou, ala nou devan twa. Li dir, non, zot se mo bann konpagnon. Mo bann frer, se bann ki pou vini zour Qiyama, ki finn amenn iman dan mwa, mem zot pa'nn trouv mwa. Bann la dir, ya Rasoulallah, be kouma to pou konn zot? Li dir, parmi bann tras ki zot ena, wazou lor zot, sa pou alime zour Qiyama, mo pou kone sa bann la dan mo oumma sa. Subhanallah. Get wazou se kwa, ser frer? De la, mo al konpran kifer inn fer lav figir, inn fer masa, pou fer masa latet ek lipie. Imazinn ou sa alime avek enn dimoun, ou fini rekonet li de lwin, wi, non? Pa bizin so ledo alime, parski li pe vinn anfas li. Parmi bann sazes kifer inn dir zis sa bann manb lekor la, parski so lao, so lipie, so de kote pou alime, so vizaz alime, to ledo pa neseser alime, parski to pe vinn anfas la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir se sa fason la ki li rekonet so bann frer. Me azordi pou mwa, wazou ki reprezante? Ser frer, ser, masjid. Poz mwa lakestion, masjid se kwa pou mwa? Masjid, ayo, kone prezidan la, ayo, kone vantilater, ayo, kone, komie kone bizin kone la? Eski o fon de mwa, mo rekonet masjid se lakaz Allah? Lakaz, lakaz Allah. Masjid se plas ki Allah pli kontan. Bliye ena vantilater, vantilater pa alime pou enn moman. Bliye so moket. Me laplas, lefe ki apel li enn masjid, mem li lor fobour, Allah pli kontan sa plas la, wi, non? Eski mo'nn fer so ta'zim o fon de mwa kan mo pe rantre, mo pe rant dan lakaz Allah? Mo resanti sa kiksoz la? Mo pa resanti li, frer. Parski ou trouv mwa kan rantre, premie kiksoz, letan ou get mo linz, inn ekrir enn non kafir lor mo ledo. Kan mo'nn vini, kan ou get badge lor mo triko, ena devil la. Mo pe vinn masjid la, mwa. Kan kalala pou vinn namaz, aster ki li pou rod enn orni. Letan ou get so linz, li pe krwar lasal maryaz. Parfin plin lor li. Li pe vinn dan masjid ki koumsa la. Parski azordi mo'nn fini perdi sa ta'zim pou proklam grander bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor later. E mo'nn perdi sa o fon de mwa, frer. Mo pe trouv mwa fer komie bonn aksion. Me selman, eski sa ena lefe lemo iman? As-salat, namaz. Premie parol ki sot dan mo labous kan mo pou debout dan salat, namaz, Allahu Akbar. Be la, imam inn fer sink takbir, inn fer sis takbir, vre mo pa'nn pran kont, mo pa ti kone. Li bizin kone, bizin fer set, non? Mo pa pe kone. Ki fer? Parski ou kone mo latet kote la, letan mo rant dan namaz, e lor la, ou pa konn mo problem ou. Ou pa kone konbien det mo ena. Be si mo ti enn dimoun, mo'nn prepar mo leker pou proklam grander Allah, mo rapel momem, kan mo pe debout dan namaz, kan mo dir Allahu Akbar, vreman mo pe mean li. O Allah, to pli gran. Sa problem ki mo ete la extra tipti sa, Allah. Parski mo dan enn bag, mwa, mo dan enn bag. Be mo problem ki kalite pli tipti ankor. Allah subhanahu wa ta'ala kapav tir mwa ladan, wi, non? Ki traka mo panse mo ena? Ki kantite det mo panse mo ena? Pou Allah, li tipti sa, wi, non? Mo dan enn bag, frer, mo dan enn bag. Allah subhanahu wa ta'ala, kun fayakun, li tir mwa ladan, wi, non? Me selman, eski o fon de mwa, mo'nn konn grander Allah? Letan mo pe debout dan swalat, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer ta'zim to Rab dan roukour? Seki kan mo pe debout dan namaz, ser frer, ser, mo rapel momem, pou ena enn zour kot vreman mo pou debout devan twa tousel, o Allah. Pou ena sa zour la. A sak fwa ki mo debout dan namaz, mo rapel mwa sa. Pa pou ena personn ar mwa. Pou ena zis mo tousel pou debout devan twa. Ser frer, ser, li pa vinn zis dan bann kiksoz ki Allah finn ordonn nou, me osi dan bann kiksoz ki Allah finn fer haram. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer riba haram, li finn fer lintere haram, demin ki pe ariv ou? Pena lakaz, pena loto, travay pa marse. Si mo'nn fer tahrim enn kiksoz ki Allah finn fer haram, vedir mo kone sa kouma to rantre, to tase sa. Pa vinn dir mwa enn fasilite, kouma rantre tase sa, parski Allah ki'nn fer sa. Esey devlop sa o fon de mwa. Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala pou vinn pou mwa. Kan Allah finn fer riba haram, koz koze dimoun, vedir mem to fer li dan badinaz, mem to dir pa apel li ribat, mem to dir non, mwa li vini, mo kapav koz divan li mwa, li kontign konte, wi, non? Montre o fon de mwa, proklam bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer haram. Rekonet si li haram, Allah finn fer, rod so grander pou ki mo res lwin avek li. Parski vreman, li grav sa kiksoz la. E parmi bann kiksoz, ser frer, ser, kan nou kontigne, apre ayat 32, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wal budna ja'alnaha min sha'airillah." Wal budn. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn parmi bann sign, bann kiksoz ki pou rapros twa avek Allah. Laba Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir nou, "Dhalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub." Selwi ki fer ta'zim bann sha'airullah, sa parmi bann sign ki ena taqwa. Al-budn se kwa? Se sa bef ki pe atann mwa lakaz la, frer. Sa mouton ki mo ena lakaz la la, samem ki vedir al-budn. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir, "Ja'alnaha min sha'airillah." Allah inn fer sa vinn parmi bann sha'airullah. Vedir se parmi bann kiksoz ki nou bizin fer so ta'zim, rekonet so grander. Rekonet so grander, se pa kan to tir so foto, to met lor to status. Rekonet so grander, se pa kan to tir so foto, kouma depi li desann lor kamion, get 14:40 mo bef kouma ti ete. Pa apel rekonet so grander sa. Rekonet so grander, se ki to onor sa zanimo la par donn li manze bien. Rekonet so grander, ser frer, ser, rekonet ki sa Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li parmi bann fason ki mo pou gagn plis taqwa, parmi bann fason ki mo pou rapros avek Allah. Se pou sa kan mo get mo tifi, mo get mo mama, mo get mo madam, mo get mo ser, letan ou gete, ki ariv li? Tou le lane parey. Ou kone ena depar pou zot ladan la, ena depar. Ziska koupe, so doupatta mont lor so latet, kouma fini koupe, li desann. E li riye tou lor la. Li pa pe konpran ki, ofet, si to ti onor bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn valer, ser ser, ou pa ti pou reazir koumsa. Si mo ti konn so valer, taler Zohar mo pa ti pou rate, frer. Mo ti pou vinn Zohar, kelkeswa larezon, kelkeswa sitiasion ki mo ete. Parski azordi mo'nn perdi ta'zim, montre grander bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor later kom bann pivo, kom bann sign. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan lafin dan la, anfin, sourah 37, kot li dir, "Lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha." Pa pou atenn Allah sa laviann la, ni so disan. Laviann la ou pou manze la, disan la li pou ale. Me selman ki kiksoz ki pou atenn Allah? "Walakin yanaluhu at-taqwa." Se sa frayer ki ena alinteryer la, sa lamour pou Allah ki ena alinteryer la, se sa ki pou atenn kot Allah. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Et ensuite, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, tou bann oumma ki vinn avan, li finn fer zot ena enn rit ki zot bizin koup enn zanimo. Tou bann oumma ki finn vinn avan, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Bakrid vini, se pa pou nou koup enn bef, se pa selman pou nou koup enn mouton, me selman li'nn fer nou kone ki Ibrahim alayhis salam pe al koup likou so garson, parski se sel zanfan ki li ti ena. Pou fer li kone, o Ibrahim, sa ki to pli kontan, kit li lakoz Allah. Kit li lakoz Allah. Sakrifie li lakoz Allah. Sa lamour ki ena dan to leker pou to zanfan la, to gagn drwa ena li. Me selman li pa gagn drwa sirpas lamour pou Allah. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir nou koup likou nou zanfan taler la. Me li pe dir nou taler kot to pou koupe, omwin mazinn ki apel lamour Allah, ki tou kiksoz bizin vinn segonder konpare avek lamour Allah. Se pou sa, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sa boud la, sa zanimo la, li parmi bann sha'airullah, e parmi bann kiksoz ki nou onor li, afin ki sa taqwa la vinn dan nou leker, se ki nou fit nou kouto bien. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إن الله كتب الإحسان على كل شيء." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir la perfeksion lor tou kiksoz. E li dir, "وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة." Kan to ena pou fer zaba, fer li bien. Parmi bann fason ki nou onor sa zanimo la, chers frères et sœurs, se ki nou fit nou kouto lwin. Nou pa fit li devan li, li ena enn feeling, li kone ki pou ariv li. E parey koumsa mem, chers frères et sœurs, parmi bann fason ki nou onor li, se lafason ki nou amenn li ver so lamor. Kouma Omar radiallahu anhu, kan ti trouv enn dimoun pe antrenn so zanimo, li dir li, "Maler lor twa, pena enn pli bon fason pou to amenn li ver so lamor?" Letan ou get, letan fini zete, releve, pil li lot kote. Answit, se parmi bann kiksoz ki nou diminie sa bann ta'zim ki sa zanimo la ena. E parey koumsa mem, parmi bann aksion, chers frères et sœurs, se ki gagn pitie pou li. Pa koup li, ou dire, "Ah, gete, mo kapav koup likou enn bef." Li pa vinn koumsa, sa. Me selman gagn pitie pou li, parski se enn kreatir Allah, li pe aksepte, li pe perdi so lavi, zis pou nou, nou gagn rekonpans. E parey koumsa mem, chers frères et sœurs, se demann lakseptasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, apre avwar ki li finn fini fer so kourbani, li dir, "اللهم تقبل من محمد ومن آل محمد." O Allah, aksepte sa depi Muhammad ek lafami Muhammad. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demann lakseptasion, azordi kot mwa mo ete? Parey kouma Ibrahim alayhis salam, kan li finn fini aranz Kaaba, li'nn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte aksion ki li finn fer. E le mot de la fin, chers frères et sœurs, kone, se parmi bann kiksoz ki amenn nou pou vinn rekonesan anver Allah. Fodre kan mo pe fer kourbani, sa ogmant lagratitid. Rekonet kantite kiksoz Allah finn fer lor mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كذلك سخرنا لكم لعلكم تشكرون." Koumsa mem, nou finn met tousala dan zot dispozision, afin ki zot vinn rekonesan. Larekonesans Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se parmi bann pli gran kiksoz ki pou fer nou kontign protez bann faver ki sa Rab la finn fer lor nou. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, o Allah, fer sa leker ki nou ena la, malgre nou kone kantite li finn anglouti avek bann pese, bann dezobeisans, lamour bann lezot, o Allah, fer sa leker la vinn gagn lamour zis pou twa. O Allah, fer li vreman koumans fer tazim, proklam grander bann kiksoz ki to finn met lor sa later la, o Allah, afin ki sa vinn enn mwayin pou nou rapros ver twa. O Allah, gagn pitie pou nou dan enn de bann zour parey. O Allah, fer nou vinn parmi bann oumma ki vreman nou mem meyer oumma, par res dan to lobeisans e elwagne avek to dezobeisans. O Allah, parmi bann ki ti avek nou, ena boukou parmi nou inn fini kit nou. Gagn pitie pou zot, sa plas kot zot ete la. Fer zot kabar vinn enn de bann zardin de Jannah e non pa enn de bann fose de lanfer. O Allah, lor later, to ena boukou serviter pli bon ki nou. O Allah, lor later, to ena boukou serviter pli sinser ki nou. O Allah, lor later, to ena boukou serviter ki fer pli boukou aksion ki nou. O Allah, me nou ena zis twa, nou. Nou, nou ena zis twa. Si twa to larg nou, nou fini, o Allah. Si to ena pou swazire, nou kone to pou swazir bannla. Me lakoz sa nou demann twa, o Allah, aksepte nou bann zefor ki nou fer. Aksepte bann zefor ki nou fer dan sa 10 zour la. Fer nou vreman vinn enn selwi ki sa 10 zour la vinn enn de bann fason ki sa vinn enn tournir dan nou lavi. O Allah, sertennman nou ena bann frer ki ena nom parey kouma nou, enn mizilman. Zot ena iman parey kouma nou, zot krwar dan twa. Zot ena enn akida parey kouma nou, seki zot kone to inik. Me selman aktielman, zot kapav dan move difikilte. Ki li swa dan Lapalestinn, ki li swa dan Kashmir, ki li swa dan Irak, ki li swa dan Yemen, ki li swa dan Burma, o Allah, dan ninport ki plas ki zot ete dan sa lemond la, o Allah, nou demann twa pou sav zot. O Allah, vinn pou zot, pa vinn kont zot. O Allah, kont zot bann mor parmi bann shahid. Donn pasians bann ki ankor vivan parmi zot. Ed zot pou retourn ver twa, afin ki sa vinn enn de bann mwayin ki zot fer laviktwar. O Allah, pou bann ki ena lennmite pou twa, pou to profet, pou to liv, pou to din, o Allah, nou kit zot dan to lame, o Allah. O Allah, nou kit zot dan to lame. Pou bann ki pe fer domine aster la, o Allah, to konn zot pli bien ki nou. Fer zot trouv enn zour nwar, kouma to ti montre Faraon. Fer zot temwagn enn zour nwar, kouma to ti montre pep Ad. Fer zot trouv enn zour nwar, kouma to finn fer pas lor Lut alayhi salam e sov oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma touletan to finn promet avek to profet. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte depui mwa e depui zot nou bann bon aksion. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.